Warga rusak di bagian atap. Tidak hanya merusak rumah, kerasnya angin juga membuat pohon tumbang. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Hingga kini BPBD masih melakukan pendataan jumlah rumah dan fasilitas umum yang mengalami kerusakan. Dari Tuban, Jawa Timur, Pipit Wibawanto, A-News melaporkan. Banyak kawat berduri tuh. Ini bawahnya ada seng juga nih. 2, 3. Udah 4 ada. Yang kuat. Ya Allah, Kak, kasihan kalian anaknya. Pemberian pegang Om. Om, ada tembok. Karangbaru yang bernama Giman Saputra banyak menolong nyawa, Pak. Dialah yang menyeberang membawa bayi, 3 bayi, 4 lansia, dan sedang mengevakuasi 1 lagi jenazah, Pak. Kami sebanyak 5 kepala keluarga yang ditolong dia 1 harian. Dievakuasinya salah satunya guru SMP Negeri 1 Karangbaru yang nyaris hampir hanyut. Alhamdulillah, ya Allah. Akses jalan terputus, warga Aceh Barat bertaruh nyawa untuk keluar desa mencari bahan makanan. Polisi tangkap pemilik wedding organizer yang menipu ratusan pasangan hingga belasan miliar rupiah. Seorang wanita jadi korban love scamming oleh warga negara asing merugi hingga 2,1 miliar rupiah. Halo, selamat siang pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali saya Aya Nufus kembali hadir menemani Anda dalam iNews Siang. Selain 3 berita utama tadi, iNews Siang juga akan menyuguhkan beragam informasi penting lainnya. Dan iNews Siang hari ini pemirsa, kami awali dari informasi 3 pencopet tertangkap tangan beraksi di keramaian penumpang bus Transjakarta. Pelaku terpergok mengambil ponsel seorang penumpang yang hendak pulang usai ibadah Natal di GBK Senayan. Petugas menangkap 1 dari 3 pencopet yang beraksi di tengah kepadatan penumpang bus Transjakarta jurusan Blok M Harmoni. 2 pelaku lainnya juga berhasil diamankan petugas di dalam bus yang sama. Aksi pencopetan ini terjadi di halte bus Transjakarta dekat pintu 6 GBK, Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat. Pelaku tertangkap basah oleh penumpang lain saat tengah mencomot ponsel milik seorang jemaat gereja berinisial E saat akan kembali pulang usai mengikuti ibadah Natal Tiberias di Stadion Gelora Bung Karno.
Ketiga pelaku yang merupakan komplotan spesialis copet yang biasa beraksi di bus Transjakarta. Sasarannya adalah penumpang yang lengah saat menyimpan barang berharga, baik di saku celana maupun di dalam tas. Masing-masing punya peran dan cara tersendiri yang itu sudah sangat rapi permainannya. Yang satu melakukan pencurian barang bukti handphone dari korban, saat yang bersamaan juga langsung berpindah tangan ke belakang, menyebar ke kanan, ke kiri, dan seterusnya. Sehingga pada saat dilakukan penangkapan, kita bisa mengungkap sekian banyak pelaku karena memang rangkaiannya berpindah tangan dengan cepat. Akibat perbuatannya, komplotan copet terancam hukuman 5 tahun penjara. Dari Jakarta, Raniston Sanjaya, iNews melaporkan. Gara-gara diduga lupa mengisi air di mesin pemanas, pemirsa, mesin laundry di tempat pencucian pakaian di Kota Bekasi, Jawa Barat meledak. Akibatnya seorang karyawan wanita luka bakar di sekujur tubuh. Inilah kondisi tempat usaha cuci baju Iren Laundry di Kampung 200, Kelurahan Marga Jaya, Bekasi Selatan, yang rusak akibat mesin laundrynya meledak. Dasarnya ledakan membuat plafon hingga isi bangunan rusak serius. Ledakan diduga dipicu akibat karyawan lupa mengisi air pada bagian mesin pemanas. Akibat ledakan itu, satu orang karyawan perempuan mengalami luka-luka dan dilarikan ke rumah sakit terdekat. Berjemur, ngejemurin baju, itu yang kena, itu yang jadi korban. Kalau yang dua lagi alhamdulillah selamat. Banyak antar ya? Iya. Ini udah berapa lama operasi? Kalau operasi saya kurang tahu, kayaknya sudah lama sih Pak. Pemiliknya siapa? Ibu Iren. Ibu Iren. Iya. Ada berapa mesin di dalam? Ada kurang lebih, ada berapa? 4. Petugas identifikasi Polres Metro Bekasi Kota yang mendapatkan laporan langsung mendatangi lokasi dan melakukan olah tempat kejadian perkara, serta meminta keterangan saksi dan pemilik laundry. Petugas juga mengamankan sejumlah barang bukti untuk penyelidikan lebih lanjut. Dan kini kasusnya ditangani Polsek Bekasi Selatan dan Polres Metro Bekasi Kota. Dari Bekasi, Jawa Barat, Rahmat Hidayat, iNews melaporkan. Pemirsa, jangan mudah percaya saat diiming-imingi pekerjaan dengan gaji tinggi. Tergiur, pekerjaan dengan upah tinggi sejumlah WNI justru menjadi terjebak dan dipekerjakan tak jelas di sebuah apartemen di Kamboja. Diduga mereka menjadi korban tindak pidana perdagangan orang jaringan internasional. Pak, terima kasih dan mohon dengan sangat untuk bantuannya. Kami pengen pulang, Pak. Mohon bantuannya, Pak. Kami ingin pulang, Pak. Mohon bantuannya, Pak. Pak. Cuplikan video viral menampilkan sejumlah warga negara Indonesia berada di tempat persembunyiannya di Kamboja, memohon agar pemerintah dapat memulangkannya kembali ke tanah air. Diduga mereka menjadi korban tindak pidana perdagangan orang jaringan internasional. 2 diantaranya merupakan pasangan suami istri asal Kabupaten Kuningan, Jawa Barat. Alih-alih mendapatkan pekerjaan yang dijanjikan, 10 warga negara Indonesia ini justru dipekerjakan tak jelas di sebuah apartemen. Sedangkan agen yang membawa pergi ke negeri tetangga menghilang dan tidak bisa dihubungi kembali. Kekerasan fisik dan kekerasan verbal dialami mereka selama 6 bulan. Sampai akhirnya 8 warga negara Indonesia memberanikan diri kabur. Sedangkan 2 warga negara Indonesia lainnya masih berada di tempat yang sebelumnya. Jadi setelah kami mengkaji video viral tersebut, kami menerima kedatangan dari kedua orang tua korban, yang mana setelah kita berdiskusi dengan kedua orang tua korban, kami mendapatkan keterangan bahwa korban ini diajak oleh rekannya di Jakarta, sehingga lokus dari dugaan tindak pidananya itu berada di Jakarta. Itu informasi awal. Sehingga kami koordinasi dengan Barreskrim. Pihak keluarga baru mengetahui bahwa anak dan menantunya terjebak dan terlantar di negeri tetangga setelah melihat cuplikan video viral ini. Karena dia bilang waktu itu dijanjikan pekerjaan enak dengan gaji besar, katanya gitu. Tapi ternyata seperti itu diperlakukannya gitu. Jajaran Polres Kuningan langsung berkoordinasi dengan Barreskrim Mabes Polri untuk memulangkan para korban ke tanah air.